Cuando llega la noche y la selva empieza a bostezar, los árboles se quedan quietos, los animales buscan su lugar y la selva se prepara para soñar. Este es un cuento de la selva, para escuchar despacio y dormirse sin apuro. El río Paraná fluye, siempre fluye. No se apura, no se detiene. A su alrededor, la selva duerme. El tapir respira lento, el cuatí descansa. Las aves están quietitas. Desde la sombra, el yaguareté observa, no se mueve, solo cuida. El río canta para todos, para los árboles, para los animales, para la noche. El canto es suave, muy suave. El sueño llega, el descanso se queda. Todo está en calma. La selva ya está dormida. El río sigue contando su cuento. Buenas noches, selva. Buenas noches, animales. Buenas noches a vos.